pini lamang so mail pini ka dogo ve mailam the ke jaji abang ke thanji detail salam ke thanji bang ke lito ma presiden ke David Panse alang Panse for ke alang li pele maju pon na aprang si nang litum media klemra pet akorte mate injiratum dona phanta kardom pajireglo and apendar litum kam chara pet Carbinon district Jantada United kam claim akorte injir and mandi dotu laben state along aman itu tu, kamu kena perlu pini hini state pen bendak district Thom, tan charge nili lo, Caribbean lo east west, lapen di Mahasau, pini ni tu, dak press media mate panang kok main ni panang kok tema, lake kenang soal alam pacini alam tu kok pasal itu nilihin pen, man itu mah song hin pen paponang kok lo pachini ponang kok lo tema NDA along itu Jantada United ta daksi ke hai man gitu Bihar long CM alang masih mahim full lo presiden lo asi alang tu mahin pen central hin pen lo nang pale lo promotion nang pilo itu Bihar long ke ini tum ke dake alliance lo asi kaprek state long lo anta BJP atom phanle jiji tum ke vote jok ngat po chirabu nang po pusini tum han lam alele sini tum dake candidate ke ave state long ke sidhota ta ave sita itu asong kami claim tum lapen da konjung bang do lapen kaprek main futum do asi tum paklang kana ko asi tum pachini lam thek la pohel je sini tum dak ake hai Dr. Tuliam Longhang CEM Carbon Autonomous Council alang kija alang kam claim pon me lapen omosing tiso ake hai alang li phan ke pahai pon jaban sini litum JDU pen ke abitung pen litum dak chitodun pen litum pahai pon litum chisik pon lo chidang pon lo na pen asama long Dr. Himanta Biswa Sarma CEM man ke do alang non chari pon bom alang netritol lo alang kija pon lim situm ke ke cherab do na so adison litum mate litum alam mang tum chingwai pon long lo asi non ke bangji non kilik mate non leson la so kar beng long ke taring ko thok ani lo and tarik krisir ke bang ke kulagahat la pen jorhat la pen ribol hai si non nang ching po asi ni tum lagutte do an la kar beng long ta asama long do an ta nili kam kena ke korte injil tum an phanta la jonta dolong sarab tum an phanta kechunung ri lo na lam the paklang lo je ni tum state committee pen ke ni tum BJP phansi lo ana bitung pen adhok tum ke dun bom lo la pen adhok tum ke kechra phansi mate ka bor idin nok lo ke pai phansi phut ke ong pen pai pen tum cherab dun lo lan sini tum ahin pen lam the patang kan chon Cardom. Pian ning bache thei ban si BJP along ka cherap. La bangke litung ke cheng with NDA National Democratic Alliance itu ada do bom. Ben how la sota ke cheng hot ban BJP tum ke isi jumisen inglong so tum han ke chak pondo small state crisis regional problem ko. Mane la article 244A aputake sol ponji pu mane national agenda long ranta nang hang lu la ke MP ke dam tang la
Dr. John Torong Pihota Otul Behre Bespete Hanglo Hasuke tum Dake Congress pen is the sing tang nak masi Jidon tum kom heglo Sita Halaso bang Kapul Je Panke Halaso Lam Chak do Je Karbi Anglong la Karbi tum Kimang Karbi tum Kar I Karbing Long Karbi Khai tum Kar I Karbing Long Kenang so Article 44A so Andeng Pachun Pun Panke BGP tum Men ke ahok lo non tram hini dam alo ta arlo ke jingwai pun pegali lo itu make hai Dr. Tulang Long CM make hai ta ningje dun lo la pen kedam tang barim no la make hai Horun Singh be alang ta ningje dun bom lo nasi kar itu make mang ke jok time preng nang ji nasi litum ni thedol lo la ake hai working tiso alangli pachun popo la arlo ben jingwai pa me alam the nitum long lo asi nilitum ta NDA long ke to ko kosi la pera ko ake mangi siwat kosi BGP phan nitum la doan phota me ki jok pen phai ji phan nitum ka phot I ke la na la mangke ni ga judi lam